Lamsogo North East Tripura channel ni mangpili o ang tongo norok logi Risa Debbarma, tini Kokborok koktwma rok wngkha. Bwrwi rokni borom manmani sal palaijakha Town Hall nogo Tipra Mothani bwkhaktwi. Tipra Women's Federation Day no rwgwi tini Agartala Town Hall nogo kaisa panda songchajakha. O panda o phaimanjakha borom gwnang Swapna Debbarma tai President Moniha Debbarma no khobwi joto adongrok. Bureau Report, North East Tripura. Nathok khorang bai, tai khe sari chabai khna rijaknai norok. আজকে আন্তর্জাতিক মহিলা দিবস, International Women's Day। International Women's Day আমি এটাই মেসেজ দেব, যাহাতে আমাদের মহিলারা সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়ার জন্য সাংস্কৃতিক, অর্থনৈতিক, রাজনৈতিক ভিতর দিয়ে সবাই এগিয়ে যাওয়ার জন্য আমি মেসেজ দিচ্ছি। Thank you. North Gate bwskango Women Day palaikha naimwthang bodolo. International Women's Day no rwgwi tini 8 March salmari o Tripura Police ni bwkhaktwi North Gate o kaisa camping khlaijakha. Bureau Report, North East Tripura. आज हमने international women's day के ओकेशन पे नारी सुरक्षा सम्मान कैंपेन शुरू किया है। इसमें हमारी महिला police, traffic department की जो स्टाफ हैं और हमारी गर्ल्स जो डिफरेंट कॉलेजेस से आई हैं, वो ट्रैफिक को संभाल रही है अगरतला सिटी में। और इस सम्मान के तहत हम बोलना चाहते हैं कि विमेन को भी वही समान अधिकार है और उनको वही अधिकार मिलना चाहिए और उनके साथ भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए और उनको भी अपना पूरा पोटेंशियल जो है, अपनी पूरा जो ज़िंदगी में वो करना चाहती हैं, वो करने के लिए उनको एक माहौल मिलना चाहिए। STGT sebuk khlainairok sakni manthai sana thangthani kebengmung rwjakha naimwthang bodolrok bai. STGT amjokmung rwmani 2022 bisio, phiyaba tabuksuk jora mungsa phano amjokmungni bwthai riya hwnwi khorang tisa laikha minister nok bwskango. O khorang tisama jagao khoroksa bwrwi sakha, 2022 bisio amjokmung rwmani, phiyaba tabuksuk jora mungsa phano khlaijakya hwnwi. Abo hai kok sama bai naimwthangrok bai romwi twlangjakha hwnwi koktwmao saimankha. Bureau Report, North East Tripura. Ake chwngno kaisa thwngma hai wngwi tongkha. Mane ST rokno kaisa bonchito thwngma hai wngwi tongkha. Tamni hwnba naidi. আর আমরা টিচার হতে যাচ্ছি। টিচার হতে গেলে at least 3 years graduation, 2 years masters আর 2 ইয়ার্স বিএড করতে হয়। তারপর আমরা টিচারের জন্য ইয়ে করতে পারি, এক্সামে বসে তারপর টিচার হবার সুযোগ পাই। কিন্তু আমরা যদি অন্য কম্পিটিটিভ এক্সামে যেতাম, তাহলে 3 ইয়ার্স গ্র্যাজুয়েশন করেই কিন্তু যেতে পারতাম, আমাদের দরকার ছিল না। কিন্তু টিচার হওয়ার আমাদের মনে ইচ্ছা, তার জন্য আমরা টিচার হওয়ার জন্য আমরা এতগুলো শিক্ষাগতা অর্জন করেছি। তারপর 7 বছর গেছে আমাদের ডিগ্রি অর্জন করতে, তারপর পরীক্ষা দিয়ে যে বসে রয়েছি 3-4 বছর, মানে 11-12 বছর। একটা মানুষের জীবনের 11 থেকে 12 বছর নষ্ট টিচার হওয়ার জন্য, তারপরও আমাদের নিয়োগ করা হচ্ছে না কেন? এটি প্রশ্ন হলো। সিএম স্যারের কাছে অনুরোধ, উনি যাতে তাড়াতাড়ি আমাদের বিষয়টা সমাধান করুক, সমাধান করে আমাদের সবাইকে নিয়োগ যেমন করে, এসটিরা যেমন সবাই কেউ যাতে বঞ্চিত না হয়। আমাদের মধ্যে অনেকেই আছে বয়স 45-এর উপরে হয়ে গেছে, তার জন্য সিএম কাছে অনুরোধ যাতে সবাইকে সাথে একসাথে নিয়োগ করা হয়, আমরা ট্রাইবালরা যেমন কেউ বঞ্চিত না হয়। Asobol thwngnokhwlao BJP bodolni bwkhaktwi 9 salmario kotor luku kuthum panda khlaina naijakha. Tamno awainani bagwi ringjakmani khlai. Puilano jotono khulumkha. Tini chini 48 Koromchora Bharatiya Janata Party 48 Koromchora mondolni uddog baino nokno nuhunmani. Tini o press meet o Norok phai manjak phaimani bagwi ani kha bai hamjakma chini 48 Koromchora mondol hoite nokno hamjakma yapharo, khulumung yapharo. Ani logi tini o jaga phai manjakjak chini 48 Koromchora mondolni Vice President mangwnang Ayung Nogendra Debbarma, ani gana achukjak chini Tripura Pradesh Committee ni Janjati Morcha ni Office Secretary mangwnang Joy Bahadur Rupini Bohodoi, tai ani yang yagra side a, debra side a achukjak chini 48 Koromchora Bidhan Sabha ni Sadharan Sompadok, General Secretary mangwnang Prosenjit Chakma Mohodoi, tai ayang achukjak chini 48 Koromchora Mondol ni Secretary mangwnang Deepak Barua Mohodoi. Tini actually nokno nuhunmani karon khai norok jotono sai mano social media ebong chini group, WhatsApp group rogo norok nugwi tongo. Chini bwskang khwna agami 9 March chini Agartala Astabal moidano chini kaisa jonosobha choli tongo, cholinai. O sobhano naharwino nokno nuhunmani kwlaio tini. Karon o sobha khe chini Bharat borsho o chini Tripura 2018 o chini Bharatiya Janata Party chini o rajyo o gothon wngo. O gothonni poripekkete no 2 bochor, duibarer, 2 bochor purnotiti, duibarni sorkar ebong ei sorkarni 2 bochor purno je wngmani, obono twino khwna agami 9 tarik khwna Robibar ei Astabal moidano ek bishal jonosobha wngnai ebong ei jonosobha o phai manjak phainai chini Bharat borshoni Bharatiya Janata Party, lokopriyo party, ei Bharat borshoni sobcheye dol kotor Bharatiya Janata Party, boni sobhapoti mangwnang JP Nadda ji totha bo tini Bharat borshoni sastho montri manoniyo JP Nadda, boni agomon baino khwna chini Astabal moidano kaisa jonosobha wngnai. Ei sobha chini mukhyamantri tongnai, rajyoni montri rok tongnai, bidhayok tongnai, mayor tongnai, MDC tongnai, bibhinno doptorni chairman rok tongnai, borokno twi dolino khwna chini Astabal moidano. Ang nongni madhyome saharna muchungo lukurokno ebong chini Koromchora Bidhan Sabhani joto Bharatiya Janata Party no hamjaknai lukurokno ang koihorna muchungo je khwna jotono dolo ba dolo phaiwi chini Astabal moidano chini Bharatiya Janata Party ni je 2 bochor purno sorkar je rajyoni bagwi ebong ei Bidhan Sabhani bagwi ja ja sorkari scheme khaikha, obono chwng bastobayon khainai chini sorkar khwna, obono naharwino khwna chini jonosobha khaijak. Chini prai tabuk jorati chini target, chini Bidhan Sabha o chwng tabuk jorati target rijak prai 1000 borok gari bai thangnai. Karon chini oro train ni osubida kaisa phunukjakha, karon chini oro train station Monu, Nalkata ebong SK Para. Ei duita, tinta station tongo chini Bidhan Sabha o. Kintu onekta Bidhan Sabha chini kaisa bising, karon chini Koromchora kisa hill area, ADC hill area jaga. Hingke oboni poripekkite nahawi chwng train nahaliya, karon train jeta chini thani suchona phaimani Dharmanagar ebong Pechartala no pungwi thangnai. Oboni bagwi chwng gari bai, mal gari, Max gari, personal gari, jara karjokorta leader tongnai, bongni jara jara gari gwnang tongnai, borok gari bai thangnai. O wansugwi chwng prai 1000 tabuk jorti chini target, chini songkha chini oro phaijak, tabuk jorti prai 1000 hai borok chwng khwna chini Agartala Astabal moidano chwng thangnai. Hapang achukmani norok, 2018 ni hapang achukmani yagulo pai tabuk chwng tongo. Phiya ba bam sason bai nai hwnkhe tabukni tong tong jora Tiprasa borok jora twi develop wngkha, hai khe bo kami amchai rok chwngsa kwrwng kha. Belai no hambai. Actually norok bo sai mano da social media tongnai, electric media tongnai. Karon puila no nongno se ang sungna ma kwlaio. Karon 2018 ni age chini electric media ebong social media jara tongnai, chwng borokno nukjakya ebong chwng borokno bwskango manjakya. Kintu 2018 pore chini sorkar, BJP sorkar phaimani pore, ei je social media, electric media ebong media no eto gurutto rikha, karon somajni merudondo hisabe tabuk sorkarni merudondo hisabe electric media ebong social media ebong press, norok jara sangbadik, norokno khub gurutto rio ebong protita jagao norokno pradhanyota rio, karon somajo norokni onek daiboddota tongo, norok somajo onek kokthai, somajni jeta kaham hamya no tisai sawi mano. Obono parthokko chini sorkarni je 2018 ni pore je sorkar phaimani pore borok sanani odhikar mankha, sahornani jaga mankha, obono chini bebodan communist bai ebong chini BJP ni. Ta kaisa kok khai tini ekta din, emon din Bharatborsho o Mohila Antorjatik Dibos, mane bwrwirokni antorjatik dibos tinini sal. Ei muhurt salo norok oro phai manjakha, nokni channel twi ang sahorna muchungo. Karon ei mohilani, ei bwrwi bodol, bwrwi somaj, mohila somajni je gurutto tongmani ekmatro chini Bharatiya Janata Party ebong Yashaswi Narendra Modi ji chini Bharatborsoni Pradhan Mantri, boni netritweno tini bwrwi bodol, chini rajyoni borok, chini mohilarok, mohila somaj surokkhito ebong sanani odhikar, khainani odhikar bongni bektigoto babe borok somajo tisai sai mankha. Karon norok sai mano bigoto dino kunu mohila kaisa kok sanani khomota kwrwi. Karon borokno kunu dino o platform rijakya, communist rok kunu dino mohila no o platform rijakya, mohila no tam khaikha bwrwi rokno khali cholo 7 dopha 8 dopha misil meeting o twinani bagwi siming borokno chwng misil o use khaikha je communist sorkar rok. Kintu tinini dino Bharatiya Janata Party sorkar phaimani pore mohila no eto pradhanyota rikha je norok sai mano je mohila rokno SSC group ni madhyome bibhinno scheme ni madhyome bongno songjukto khaio, borokno proshikkon khaio bibhinno doptore, block, SDM, hindi ba nini bibhinno PTG doptor ba onnanno department hoite krishi wngthung, agriculture wngthung, horticulture, bibhinno doptoro bongno proshikkon khaio. Tini atmonirbhor hisabe mohila no jagroto khai tongo sorkar. Obono parthokko. Tai kaisa saimano norok Pradhan Mantri PM Janman, je PM Janman prai 25 koti, 24 hajar koti chini sorkar, Bharatiya Janata Party sorkar, Narendra Modi jini ashirbad bai je chini Tipra hani je Tiprasarok, je Riyang somproday Bru jara tongnairok, oro khali Bru ya, onekta jati bo khobjago, chini Tiprasa jati bo khobjago. Je PM Janmano je 24 hajar koti taka je budget rijakha, ei sorkarono khaijakha. Ei sorkarni joto bibhinno parani jati jara chini Tiprasa yarwng tongnai borokno sohojogita khai tongo. PM Janman hoite kwbangma nok norok saimano, kwbangma poribar tabuk nok manwi tongo. Tai masa, tai kaisa kok saimano norok Tiprasa elakao, karon bigoto dino chwng obo hai nukjakya, karon chini somajno borok kuno dino, communist rok kuno dino chini somajno tisana naiya. Borokni social media onekta, onekta borokni bikhub rok chwng nugwi tongo, CPM jara communist dol tanai tongo, Congress rok tongo, chwng nugwi tongo. Kintu tini o kok bastob, borok saimano, elakani rajyoni manush borok saimano, tini somaj poriborton khaina thangkhai sikha poriborton nango, sikha wngna nango. Tini Tiprasarokni bagwi ei rajyo sorkar, chini Narendra Modi ji Ekalobyo school, prai 18ta school udbodhon khaijak tongo, chengjagwi tongo, khaijagwi tongo onekta school. Chini Bidhan Sabha bo kaisa school khaijakha, chini Koromchora bo, Masli bo kaisa Ekalobyo school khulok, agami bosor no obo udbodhon wngnai. O school o prai 420 jon, 480 jon satro chini Tiprasa jara tongnai rok, borokni bwsa bwtwi thangwi porinai. Agami dino borok bo somajo kaui phainai, somajo onek jagao chini somaj samung khaitani, jati ni elakani develop ni samung khaitani o borok sohojogita khainai. Obono poriborton chini sorkarni. Karon chini sorkar phaimani pore o je koyekta je samung je romjakha chini Tiprasarokni bagwi, chini somaj elakani, chini Koromchora hindi, chini rajyoni borok, obono parthokko chini poriborton. Tai kaisa saimano Pradhan Mantri Awas Yojana, norok saimano koyek din age chini oro tabuk survey choli tongo. Protita elakao kunu colour sayawi, jati, jonojati, kunu kichu sayawi, kunu Congress khayo, CPM khayo, bo hai party khayo, bo Motha khayo, bo Congress khayo, bo ba bo CPM khayo, bo Trinamool khayo, adi kunu bedabed khayi je BJP ni je kaisa montro, sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, je montro bai, je Pradhan Mantri ni je montro bai, protita nogo nogo thangwi jara tabukbo somajo klaijak, uklok klaijak, borokno chwng bahai khe sorkari scheme ri mannai, o sujug subida rinani bagwi protita nogo nogo thangwi geotag khairi tongo chini rajyo sorkarni madhyome. Jate borok nok huk manthung, agami dino borok bo somajo kai phaithung hwnwi chwng uansuk. Tai kaisa kok Kisan Samman Nidhi, je Kisan Samman Nidhi je ei rajyo bo kuno dino, kuno dino o rajyoni borok jati wngthung, jonjati wngthung, wansa wngthung, Tiprasa wngthung, kuno din uansukjakya ang je ekjon krishok, krishokni sonman sabo rikha, ekmatro ei Bharatiya Janata Party sorkar tini 18 poriborton wngmani pore tini o Kisan Samman Nidhi hisabe masik prai 2000 kai bosoro 6000 taka borok subida man tongo. Obono parthokko chini sorkarni. Ang sakai sabai glak, teibo kwbangma kok tongo, karon communist amolo je rajyoni bororok je aswk bonchito wngkha, Oboni bagwi ang nono sakaibo obo sapung nangnai. Tai norokbo naigwi tongo poriborton bahai wngkha. Je chadabaji julum, je communist ni belao je chadani kaisa julum tongmani, je nogo nogo chakriyan 1%, group D 1%, group C 2%, je account o rang tanjago bazaro 12 dopha, 15 dopha, 20 dopha hinwi collection khaijago, chakriyan khainairok proti maso maso borok chada mario. Ei julum hoite ei rajyoni borok mukti wngkha. Chini o Bidhan Sabha ei poristiti tongmani, sara rajye tongmani. Tini o poristiti, tini o rajyo hoite bidai khaijakha chini sorkar, je pura 18 poriborton wngkha, chwng obono bidai khaikha. Chwng o nitino hamjakya, rajyoni borok hamjakya nitino, tini o rajyoni borok saimano. Obono chini parthokko. Oro phung koitan simi rwna nai tei lukurok, hasteni lukurokno tamo kwchar kwchar. Khwna chwng phungni 6ta hoite 7ta ni bisingono chini SK Para, SK Para hoite chwng oroni hoite chini rally thangnai, chini gari rok ekbare eksonge, eksonge no joto ek loge khaino chwng tlangnai. Chini protita gari o volunteers tongnai ebong jara thangnai bongni bagwi twini bebosta tongnai. Jotono yak bai yak miliwi Agartala Astabal moidano chwng thanai. Ang nongni channel twi koi hornai, jara nongni channel twi jara nai tongnai lukurokno jotono thani koinai, phaidi chini Tripura hano, chini o rajyono chwng bai khe poriborton khaiman, chwng unnoyon bai khe khaiman, ebong ei Narendra Modi jini ashirbad no chwng jate joto nogo nogo tlangwi toni rinani sorkari scheme guli chwng borokni moddhe toni rinani bagwi ang yakarnai. Jodi chini ek loge chwng kok baksa kok langsa khai chwng jodi samung khailai mankha hwnkhe agami dino ang uansugo je 48 Karamchara Bidhan Sabha onek poriborton wngnai hinwi ang uansugo, karon BJP unnoyon biswas khaio, Bharatiya Janata Party unnoyon biswas khaio. Chini Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji netritwe chini sorkar, tini je triple engine je sorkar, norok saimano chini sorkar tini BJP, IPFT ebong Tipra Motha ekok babe sorkar je unnoyon ni bagwi je samung khai tongo, agami dino jate teibo kwrak wngnai, ang jotono thani nongno kainai, nong channel twi chini lukurokno ukoinai, jate phaibaidi chwng khwna chini Astabal moidano chini sorkar duibar ni je 2 bochor purno je sorkar, je jonosobha, o jonosobha jotono yak bai yak jogdan khaina bagwi ang jotono koi, jotono khulumung obono. Tini no Kokborok koktwma aswk jora, tini no salbrumni Kokborok koktwma naimanani bagwi soiwi naitongdi North East Tripura channel.